Nailangitan nga Ama, pagyamanan mi ti amin a parabor, grasya ken bendisyon, nga imburay mo kada kami iti daytoy atawen. Dawaten mi manen Apo ti panarabay mo kada kami iti daytoy umay abaro atawen. Iyadayo na kami ken ti pamilya mi ti amin adidigra, sakit, peggad, aksidente, gingined, layos, uram, gera, ken bagyo. Iyadayo na kami met Apo kadagiti tattao nga agpanpanunod ti madi ti padada a tao. Dawaten mi met Apo maagasam kuma dagiti sugsugat analak-am mi iti daytoy atawen, babaen ti saan a panagkikinnaawatan dagiti agkakabsat, agaama, agiina, agkakasinsin, agkakabagyan. Sapay kumaapo tababaen ti kaasim ken bendisyon mo ket mapaluknengen dagiti addaan tinatangken ti panagpuspuso da nga isu ti resulta ti kinatangsit ken awanen panagpakumbaba. Bendisyonan ken paraburan na kami manen Apo iti daytoy umay abaro atawen tapno maibingay mi manen ti anyaman a maawat mi ken ka para kadagiti kakabsat mi nga awanan ken nakurapay. Amen.